Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom saib tsoom mloog txhua tus. Nyob rau li hnub no, kuv zoo siab rov tau los ntsib nej dua. Kuv kuj los npaj npaj thiab yuav los tham txog peb Hmoob keeb kwm txuas ntxiv li ib pliag tom ntej no. Kuv yuav los tham txog peb Hmoob keeb kwm ntawm xyoo 1501 uas yog muaj Hmoob ib tug thawj hau rog hu ua Lis Txawj Vam lossis yog Lis Txaij Vav uas coj tsoom Hmoob sawv tua Suav ntawm xyoo 1501 ntawm no. Yog li ntawd kuv thov yaum caw ib tsoom mloog sawv daws los mloog txoj keeb kwm no seb ho yuav muaj qhov lom zem thiab tu siab mus zoo li cas. Ua ntej kuv kuj thov faj rau ib tsoom mloog sawv daws, yog leej twg tsis tau nias kov like lossis yog kov tiv tam kuv tshooj channel no, kuv kuj thov caw koj lub dag zog lossis yog txoj kev pab los txhawb nqa kuv tshooj Hmoob Region Channel ntawm no, kom kuv ho muaj dag zog mus tshawb fawb peb Hmoob li keeb kwm qub qub los tham rau ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, cov hluas cov laus sawv daws tau kawm thiab tau paub txog peb Hmoob lub neej yav qub qab. Suav txij huab tais Lis Theeb Pov ntsuj rog ntawm xyoo 1436 rov los tom qab no, tsoom Hmoob nyob rau ntawm Suav teb chaws Yab Xib Naj yeej tseem coj tub rog Hmoob mus tua Suav rog tsis tseg. Thaum tus huab tais Suav Tsheej Huam sawv los kav ntuj xyoo ob ntawm xyoo 1466 no, raws li phau ntawv Thoom Ciav sau tseg tias cov Hmoob Vwm Keeb yeej tseem nrog Suav rog ua rog ua ntu zus tsis tu ncua. Feem ntau ces tshwm sim nyob rau hauv lub xeev Kis Tsawb hauv Suav teb chaws Xwm Leej mas muaj tsis tu ncua. Thaum tus huab tais Tsheej Huam sawv kav teb chaws los tau 12 lub xyoo ntawm xyoo 1476, phau ntawv Thoom Ciav kuj sau tseg tias li no, tias lub sij hawm ntawd tsoom Hmoob mas yeej tseem tsim kev kub ntxhov mus thoob plaws nyob rau hauv Kis Tsawb, xeev Fuj Naj thiab cov zos puag ncig ntawd. Los txog rau tom qab no uas yog txheej thaum tus huab tais Xyeej Tsim kav teb chaws Suav, tsoom Hmoob nyob rau Suav teb chaws Yab Xib Naj thiv tsis tau txoj kev phem ntawm tus nom Suav, lawv thiaj li npaj ib tsuj rog uas loj kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog no. Tus huab tais Yeej Tsim kav teb chaws tau 14 xyoos txog rau ntawm xyoo 1501 ntawm no, tsoom Hmoob tau sawv los ntxeev lub teb chaws, thiab muaj tus thawj hau rog hu ua Lis Txawj Vam yog tus coj tsoom Hmoob sawv tua Suav rog nyob rau npluav rog loj ntawm no. Nyob rau lub sij hawm thaum Lis Txawj Vam sawv los coj tsoom Hmoob nyob rau lub caij nyoog ntawd, nws tau xaiv tus chij Xim Daj los ua tus chij tsa tsoom Hmoob sawv rog tua nrog huab tais Suav. Lub caij nyoog no, ib tsoom Hmoob sawv daws kuj tau muab Lis Txawj Vam coj los tsa ua vaj Hmoob tiv thaiv tsoom Hmoob thiab coj tsoom Hmoob tua nrog Suav rog mus thoob plaws Suav teb chaws ntawd. Lawv lub hauv paus loj yog nyob rau hauv Xwm Leej thiab Tsheem Puj. Lis Txawj Vam tau sau tub rog mus thoob plaws Suav teb chaws ib puag ncig ntawd, thiab tub rog mas tuaj sib loos tau coob li coob tsheej roob tsheej hav, tsheej vam leej tub rog npaj los tiv thaiv lawv Suav teb chaws thiab nrog Suav rog sib tua. Sawv daws mas muaj lub zog puv npo thiab nplooj siab ua rog puv npoob. Lis Txawj Vam thiaj li coj tub rog txeeb tau Suav teb chaws puag ncig uas nom tswv Suav tau txeeb nyob rau lub caij nyoog thaum Lis Theeb Pov sawv rog ntawd, thiab muab Suav rog ntaus thim rov qab. Nws tau muab Suav teb chaws tej liaj tej teb no faib rau niam txiv laj mej pej xeem uas sawv daws tau txais lub neej ywj pheej thiab vam meej lawm ntau. Thaum Lis Txawj Vam sawv ua Hmoob tus vaj los tau ib xyoos ntau, nws tau coj tub rog mus tua tau ntau qhov chaw, thiab txeeb tau 48 lub zos ntawm Suav teb chaws Yib Neev thiab Xim As hauv lub xeev Kim Tsawb thiab Kav Xib. Lub moo no nrov ncha lug ti ntxog huab tais, ua rau huab tais siab kub lug zaum tsis tswm, thiaj li npaj tub rog ceev ceev yuav tuaj cheb thiab kuav lwg Hmoob kom tu noob. Los txog rau lub 10 hli ntuj, tus huab tais Meem Tshoj tau hu kom nws tus nom kav lub xeev Fuj Naj hu ua Yam Tsooj Ywv thiab tus nom Yoom Khaab Huv hu ua Xib Txhiv coj tsoom tub rog Suav tuaj tsuj tua Hmoob kom tu noob. Tus thawj hau rog Yam Tsooj Ywv thiaj li tau hu tsoom thawj hau rog Suav tuaj sib sab laj thiab sib faib txheeb txheem yuav tuaj tua Suav rog, yuav tuaj npaj tua Hmoob. Sawv daws tau pom tias ntsuj rog no mas loj heev, thiab yuav siv tub rog coob txog 40 tawm txhiab ntau leej mas thiaj yuav txaus. Meem Tshoj tus huab tais los kuj pom zoo tso tub rog mus raws li kev lus thov, tiam sis Yam Tsooj Ywv uas yog tus thawj hau rog muaj laj lim plab plaws zoo tswv yim tshaj plaws ntawm ntsuj rog no, nws kuj tau txhawj tias ntshe tub rog yuav tsis txaus rau kob rog no, nws thiaj li rov qab nqua hu cov thawj rog Suav tuaj sib sab laj dua. Sawv daws thiaj li pom tias tsoom Hmoob nyob rau Suav teb chaws ntawm no mas lawv paub txog lawv teb chaws zoo heev, thiab lawv tej teb chaws no mas nws cuam kawb kawg nkaus, xws li nyob rau hauv Suav teb chaws Tauv Leev, Feeb Xib, Heev Xuam, Toom Tsheev thiab 48 lub zos puag ncig, puav leej yog tsoom Hmoob li chaw nyob, thiab tseem muaj ntau txoj hau kev sib tshuam uas ntau heev nyob xws li ntawm Xim Av, Yib Neev thiab Neev Thiab los yog Xyaub Ciaa, Yaav Vuv, Taj Puv thiab Vaam Sab. Cov chaw no puav leej yog Hmoob chaw nyob thiab yog chaw phem heev, mas yuav tsum siv tub rog coob tshaj no kom sawv daws puav cov ncauj ke thiab puav cov chaw no kom txhua, kom Hmoob txoj kev nqua hu thiab los mus sib cuag kom tsis txhob cuag ncua. Vim yog tsoom Hmoob teb tsoom Hmoob chaw, mas lawv paub teb chaws zoo heev. Yam Tsooj Ywv mas nws txhawj xeeb kawg nkaus, nws thiaj li npaj txeeb txheem kom ntom tshaj plaws, mas nws npaj xws li nram no. Yuav npaj muab 44 txhiab tus tub rog no coj mus sib loos nrog cov tub rog ntiav tuaj sib tua li 13,232 leeg. Coj los sib loos tag nrho mas lawv muaj txog 57 txhiab ntau leej tus tub rog. Yuav muab faib ua plaub pab tub rog tuaj plaub txoj hau kev loj tuaj tua Hmoob nyob rau zaum no. Txhia txoj hau kev puav leej muaj Suav rog zov, txhua qhov chaw qhwv lwg kom tag kom tub rog Hmoob tsis muaj chaw tawm, thiab kev khiav sib xa xov los kom tsis txhob cuag ncua. Yam Tsooj Ywv tau muab nws cov tub rog faib xws li nram no. Cov zov tsheem puj faib ua ob txoj kev xws li muab tus nom kav lub nroog Fauj Naj ua tus coj pawg tub rog no, muab tus nom hu ua Vaam Reev thiab Feeb Xiaj los yog tus kav tub rog nyob rau sab laug. Pab tub rog no muaj coob txog 8,480 leej, kom ob tug tub rog hu ua Pham Laib Fuv thiab Txhais Nuj Tswb ua ob tug tshuaj kev thiab pib tawm ntawm zos Huoov Xuem mus txog rau Huam Mauv Pheev. Lawv yuav npaj txeeb 12 lub zos nyob rau Suav teb chaws no. Tus nom hu ua Vaam Saub thiab tus nom Yaj Khais ua tus kav cov tub rog nyob rau sab xis, thiab muab ob tug tub rog hu ua Vaam Taj thiab Mem Sab los ua ob tug ntsuam kev pib ntawm Xiaj Peeb Xib mus txog rau Tshaum Pheev. Lawv npaj tua 11 lub zos nyob rau Suav teb chaws no. Cov yuav mus tua Xwm Leej kuj faib ua ob txoj hau kev thiab, muab tus nom uas kav lub xeev Fuj Pej hu ua Yaam Tij los mus tuav tswj pab tub rog no, muab tus nom zov lub nroog Ceej Tsau hu ua Vaam Tseeb los coj pab tub rog nyob rau sab laug. Pab tub rog no lawv muaj coob txog 8,220 leej. muab ob tug hau rog npe hu ua Vum Khuab Vav thiab Huv Lum Xiaj los ua ob tug ntsuas kev. Pab tub rog no pib ntawm Suav teb chaws Vam Tub Sub npaj mus txeeb thiab tua 16 lub zos Hmoob, muab tus nom hu ua Tsub Yeev ua tus coj pab tub rog nyob rau sab xis. Pab tub rog no mas lawv coob txog 9780 leej, muab tus tub rog hu ua Loov Keeb Liv thiab Lis Puj Huam los ua ob tug tub rog ntsuas kev. Lawv pib ntawm Suav teb chaws Nium Swj mus rau Nim Tsheev, npaj tua txeeb yim lub zos Hmoob, kom tus nom Txheeb Ciaj uas kav ntawm Cheej Tsau hu ua Liam Vuv coj nws cov tub rog li 5250 leej mus faib ua ob pab zov Suav teb chaws ntawm Xwm Leej tos. Nyob rau hauv lub xeev Kav Xib mas lawv muab tus nom hu ua Ham Xoov coj 9000 tus tub rog muab faib ua peb pab xws li: pab thib ib yog mus txeeb lub nroog Khuam Tsau, pab thib ob mus txeeb Xim As, pab thib peb mus txeeb Yim Neev. Lawv teem chaw nyob rau ntawm Tsheem Puj, tib txhij tua Hmoob kom tu noob. Nyob rau ntawm txoj kev Toom Ab hauv xeev Fuj Naj tau tso tus nom hu ua Txhais Seeb Xib coj 900 tus tub rog mus zov kom tsoom Hmoob tsis pub dhau los mus tau. Dua li ntawd, ho tso tus nom Feem Kaub Liav coj 1000 tus tub rog mus zov rau ntawm Suav teb chaws Tooj Ab thiab Khuam Tsau, thiab soj xyuas tsoom tub rog Hmoob siav tsam lawv ntxeev siab thiab thim khiav rov qab. Dhau li ntawd lawv kuj tso tus nom hu ua Tseeb Pij Heev los sawv ua tus nom sab laj tswv yim mus puag ncig tag nrho cov thawj hau rog ntawd. Thaum tus huab tais Suav thiab tus thawj hau rog Suav npaj ib kob tsov rog loj heev li no, mas nws ncha lug mus txog ntua rau huab tais Hmoob Lis Txawj Vam. Thaum huab tais Hmoob Lis Txawj Vam lawv hnov Suav rog npaj 50 tawm txhiab ntau leej tus tub rog yuav tuaj kuav lwg Hmoob nyob rau zaum no, nws thiaj li hu tsoom thawj Hmoob thoob plaws Suav teb chaws ntawd tuaj sib sab laj ntaus tswv yim tos txais Suav rog. Vim yog yus tsawg luag coob, thiaj li nrhiav lub tswv yim kom zoo npaum li zoo tau. Txog thaum kawg lawv kuj sab laj tau lub tswv yim xws li no: peb ceev, peb mam los tiv. Peb ceev yog txhais li no: yeeb ncuab tsawg ces tua, yeeb ncuab lim ces yus ntaus, yeeb ncuab khiav ces yus caum. Peb mam yog txhais li no: yeeb ncuab tuaj ces yus nraim, yeeb ncuab so ces yus thab, yeeb ncuab coob ces yus thim tawm. Siv tag nrho tej toj roob hauv pes los tiv thaiv tua yeeb ncuab nyob rau zaum no. Ua ntej tub rog Suav tuaj txog rau Hmoob Suav teb chaws, mas yuav tsum xub zov tej chaw zoo ua ntej, npaj cuab hluas, npaj qhov taub, npaj txaj zeb thiab npaj hneev nti kom zoo. Los txog hnub tim 14 lub 11 hlis ntawm xyoo 1501 no, Suav rog thiaj li faib plaub txoj kev tuaj tua thiab kuav lwg Hmoob nyob rau zaum no. Tsoom Hmoob lawv nyob rau chaw siab, mas lawv pom chaw qis zoo heev. Hmoob thiaj li muab tej log ntoo, log pob zeb, txaj zeb, hneev nti thiab phom Hmoob npaj siv tua Suav rog. Lawv txoj kev tua Suav rog nyob rau zaum no mas hnyav heev. Tsov rog tsis mus tsis los tau ib lub hlis, ua rau Suav rog raug mob thiab tuag coob heev li lawm. Suav rog thiaj li tau khiav thiab thim rov qab mus lawm ntev loo. Ntsuj tsov rog no ua rau Suav rog puas tsuaj puas ntsoog lawm ntau heev. Yog li ntawd Suav rog thiaj li pauv dua lub tswv yim tshiab thiab txheej txheem sib tua tshiab. Suav xub muab phom thiab hluav taws hlawv tuaj ua ntej tsis so rau cov tub rog Hmoob. Tos thaum Hmoob muab tej yam uas Hmoob muaj siv kom tag, ces lawv mam li siv lawv cov tub rog Suav coob li coob nkag rau txhua qhov chaw, nkag rau Hmoob zej Hmoob zos. Suav rog niaj hnub ua zoo li no, ces tsis ntev 40 tawm lub zos Hmoob raug poob rau Suav tes. Tsoom tub rog Hmoob tuag txog 1570 tawm leej, tej poj niam coob txog 400 ntau leej raug Suav rog ntes coj mus tsim txom. Lis Txawj Vam coj ib feem tub rog tawm ntawm lub zos tawm khiav mus rau Suav teb chaws Yaj Vwb thiab Yaj Sab tiv nres tua Suav dua. Los txog rau lub 12 hlis, Suav rog tuaj muab Yaj Vwb thiab Yaj Sab teb chaws vij tag nrho, cheb ntxuav zuj zus, ib lub roob dhau ib lub roob. Lis Txawj Vam thiab tsoom Hmoob coob txog 2000 ntau leej raug Suav rog muab ntes thiab muab cab coj los tua ib tug zuj zus pov tseg rau nram nroog. Ntsuj tsov rog no ces ua rau tsoom Hmoob tuag lawm coob kawg nkaus Suav tsis txheeb. Suav rog kuj tau yeej kob tsov rog no yam loj kawg nkaus. Thaum lub caij ntawd tsoom Hmoob thiaj tau muaj ib zaj kwv txhiaj hais xws li nram no: 10 vam Suav rog tuaj txog, nqa tau 82 vam lub taub hau Hmoob, plaub hau mas txaus vov tsev, txha taub hau ces txaus ntsaws qhov dej. Txog rau thaum kawg Lis Txawj Vam lawv kuj tau swb rau ntsuj rog no lawm. Tsoom tub rog Hmoob ntau vam ntau txhiab leej thiab nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem tau tag sim neej coob kawg nkaus rau ntsuj rog no. Vim yog luag coob yus tsawg, ces txoj kev tiv thaiv nws yuav mus tsis tau ntev. Kuv thov ua tsaug ntau ntau uas kuv ib tsoom phooj ywg nej tseem siv sij hawm mloog kuv txoj kev tham los txog rau qhov no. Zoo siab yuav ntsib nej nyob rau lwm zaj, thov ua tsaug ntau.